Ich mein, ich hab keinen großen Plan, gell, mit dem Bunkerbau. Ich bau grad drauf los. Ich mein, der ergibt sich dann so nach und nach. Da fallt dann schon irgendwas ein, was gut ausschaut. Aber da unten, da mein ich, mach ich dann die Biege. Wie Brot. Bei der Vieri. Dann wird das der Boden, oder? So, dann hab ich da auch Vieri. Bedeutet. Ja, warte mal. Am fünften, oder? Dann bauen wir da zu, oder? Und da geht dann weiter, hätt ich gesagt. Da müsste man theoretisch da wieder weitergraben, nach unten. Ich mein, 15 haben wir. Aber ich sag, da unten ist doch finster schön. Das heißt, wir sollten gleich, wenn wir dann die Mauer bauen, ein Licht mit reinzimmern. Aber Freunde, erstmal zurück zu Rick ins Lager. Da haben wir den Teleporter. Jetzt, wenn ich da statt einem Baum den Teleporter pflanze, ist der nicht besser? Pass auf, Fossil, Bladel, Fossil. Merke, gell? Da mein ich, wieder besser. Und meine Fossilien. Moment, bleib da. Zurück im Teleporterbunker. Pass auf. Farmhaus. Hab ich direkt ein Lager? Nein. Vielleicht sollt ich noch machen, ha? Der Adobe-Wall. Pass auf. Grad die Qual der Wahl. Der ist gelb, rot, blau. Mehr so gräulich, oder? Also blau war da ein bissel freundlicher. Dabei brauchst du die blaue Farb. Die blaue Farb von die blaue Bleme. Woher krieg ich die blaue Bleme? Ihr blauen Blümchen. Wo tauchen die auf? Ich mein, das sind die gelben. In die Birken find ich die roten. Aber die blaue. Wo waren da nochmal die blaue? Weiß gar nicht, oder? Ein Mysterium. Da wachsen die rum. Die blauen Blümchen, wart emal. Hab ich welche? Nein. Ich glaub, ich bleib bei de gelben. Oder bei de roten. Oder gelb. Gelb nemm ich. So, dafür brauch ich jetzt. Oh, Scheiße. Die mach ich wieder aufwendig, schön. Dafür brauchst Ziegel und Canyon Stone. Ein bestimmter? Wurscht, oder? Irgendeiner. Und da kriegt dann jeweils acht außer. Was sagt dann? Da scheitert schon. Der Canyon Stone. Wobei, wart emal. Haut die noch durch? Pass auf, Farb, du bleibst da. Und bevor mir die ausgeht, hau ich die noch durch. Wieder was drin? Nein. So, dann machen wir jetzt gleich die Farbe. Ich mein, die Blöme find ich immer wieder, gell, die gelben. So, den machst ma noch ein paar Sticks. Ja gut, ich mein, schon hab ich so viel. Die Zeit kann ich befristen. Da was drin? Nein. Der Yellow Adobe Tile Floor. Aber da war noch mehr. Mosaic Tile Wall. Wie viel hab ich jetzt? 167. Oder 756. Was sagst du, hab ich genug Mauer? Muss passen, oder? 184. Wobei, die Welt ist das nicht. Und nach drunten in den Bunker. Da brauch ich Licht. Die Frage, mit die Lampen haben oder nehmen wir farbige. Oder, warte mal. Es gibt doch die LED. Was sagt denn dazu? Was hast denn du? Ein Arc-Portal. Und was kann das? Ebenfalls ein Portal, oder wie? Wie das andere. Ist das ein Teleporter? Könnte sein, oder? So, mei LED. Wir leichten nu. Grad die Frage, ob das hell is. Sehn mer gleich. Mein Gott, wart emol, ich Depp. Hab ich em do? So, pass auf. Da drunter is finster. Stockfinster. Pass auf, bin ich ganz runter, oder? Bist du hell? Nein. Ja gut. Dem bringt ja nix da unten. So, da rennt's dich. Und, was sagst denn? Wird die freundlich? Schon, oder? Ich mein, ein bissel Freundlichkeit brauchst du schon, oder? Wenn du in einen Atombunker marschierst. Aber ich sag dir eins, lange wird das net davon. Das heißt, ich muss als nächstes dann in den Canyon zurück. Bei dem Canyon Floor. Beziehungsweise den Canyon Stone. Pass auf, erst einmal bist du hier, oder? Haben wir gesagt. Was hast du noch? 110. Also, eins ist gewiss, es wird aufwendig. Jetzt ist die Frage. Man könnte ja theoretisch da die Plattform haben, dann die Treppen da obi bauen und dann wieder eine Biegung machen nach links. Was sagt ihr dazu? Gefällt dir das? Stone Floor, pass auf. Da musst du weg da. Denn hier war der Stone Floor willkommen. Da Stone Floor. Und die Treppchen kemmen dann da her. Das Auto geht weiter obi. Aber ich sag mal grad fünf, oder? Fünf in jede Richtung. Und dann noch mit 10 da obi. Un wenn wir dort drunnen send, dann geht et los mit dem Bunkerbau. Ja, die Kohle. Was tust du do? Oh, das schaut aus, hab ich mehr. Superextraktor. Ja, da is er. Vieri, fünfi. Das heißt, bis do her. Das heißt, dort machen wir wieder eine Plattform und eine Biegung nach rechts. Und dann das Gleiche grad nach links. Ja, ich mein, ihr kennt die aus, oder? Was das für ein Wahnsinn wird. Und Nummer 5, bis do obi. Das is immer die stumpfe Nicke. Der baut sowas. Vieri, fünfi, oder? Passt. Kohle, wie schaut's aus mit dem Furt? Ein Platz brauch ich. So, da haben wir dann. Mei doch. Und, wo bist denn? Mein Roof is fort, oder was? Hab ich's weggeschmissen oder is mir ausgegangen? So, wir brauchen mehr Slabs, tät ich sagen. Und der pfifft dann wie ein Wahnsinniger auf seine Flöte. Machst du das da her? Wobei, das muss ich, warte mal. Eins versetzen. Und, is so gut? Passt, oder? Muss so passen. Auf 5, geht das? Un do herum? Do is 5. 4, 5. Passt aa, oder? Wart emol, Kumpel. Wart, hammer gesacht. Aber dann kummt des doch obi zu. So, des bedeutet, der trupft erst emol die Decken aus, oder? Un do vorn sehn mer schon, wo mer do machen. So, dann hammer do unten widder en Bodn, oder? Oh, den machst mer widder 5 broat. Genau wie oben. Hey, Kohle! Die bauen mer noch ab, gell? Des Gute is, je tiefer mer kemmen, desto mehr Ressourcen findt mer. So, wie schaut's denn aus? Mit sowieso andere Farb haben. Zwecks der Abwechslung. Do geht es los drin. Oder wird des zu einseitig? Wenn du sie gelb machst. Des emol. Mir benötigen ja Licht unten. Ein Glas. Hab ich des annere aa dabei? Net, gell? Des gegitterte Glas. Die mach ich meist e bissel besser hier. Oh, wart emol. Eine Lampe kann ich gleich setzen. Pass auf, do Lamperl. Wobei, is wurscht, oder, wie die hängt. Den Mann interessiert doch koan. Denkt aber so knittert. Un dort herunten. Mach du net hier. Oh, taugt dir des? Passt, oder? Ja, pass auf, die Seiten hab ich. Un do oben zu. Des is die große Frage, gell? Wenn du des weggrabst, ha, un eine große Halle machst, dann bräucht mer aber do keine Steine mehr. Dann bleib ich bei Gelb. Und Kohle, fertig. Da war die Kohle fix und fertig. Viere, fünfe brauchen mer.